Елестетсен, телефон тұрып тұр өлі өчіріп салды да, мен ешікте тетті 40 минут суықта тұрған мен еші жоқ достор мен жүрі өтелесе, жөн өлі телефон өчіріп салды. Ем, Нұрзат бұл бірінші жолы болатқан ешімес қол. Аға че, мен сезімдерім даш қарап айтты, бәлкен мен ан менің тұрмыш құрып дегендей, атенесі мен танышқым келу отады. Ошын ойланды ұ, ем азыр емне қылам, емне қылам айтса? Нұрзатан өзің таңдадың әлі о башынан біле. Ал башқаларға оқшыш бой, таныменен уақыт өткірген жаға ат деп. Емне қыласын? Рогал, шындығында әлі қиын жегітті. Универдегі бейірдағы балаға оқшыш бөтті, өз көтшу жегітті. Емсен аны чырайын чайға чылау жесін бе? Өзіңді әлі ойланып көрші. Ан жұмышы жоқ, же ізде іста келбей тал жұмышты. Сен аны менен жүргендің баштап, оқыңында таштап салды. Мен сен орғыңда осым, аны еча ғыле таштап салмақпын. Не? Аны таштап бі? Айпери, біз бір-бірімізді сүйеміз, егер білбесең. Ұшу да сүйе. Же саға қам көрбесі. Өзің айтқанда ешікте суықта таштап кетсе, өзің ойлан көрші, үшінде адамменен қантып келешек құрасың сені. Мен сен қолында, Гугаланда көргім. Мен түшіндім. Барын түшіндім. Сен жөнеле бізді көр албай жатасың да? Өзіңдің жігітің жоқ та, мен мамелемді бұзайын дедің біле? Мен сен көр албай о. Сен көр албай. Мен аз айтқандарын ұқтың бұ? Сопсон ұқтым. Мен башында ле білгем да, ұшан сүйіп қалғаныңды че. Мамелемді бұзайын дедің біле? Бұздың мұна. Рахмат саған. Жардамым үшін. Давай. Мен ұшындан кейін адамдарға жақшылық қылып көр.